Musokoneza? Yeah, I do. Ndataka ndakwatira mwana Robert Moffat. Ndikubereka Agnes. Yemwe Agnes bambo ake anali David Livingstone. Ndi amayi ake amati mwana wa Robert Moffat. Ane missionary okhawo kama explorer. Yes. Ndi Agnes anakwatira ndi Alexander Law Bruce. Yemwe anali ndi tuchi kasaka naimba kuti na mageyanyezi. Yes. Olemera kwambiri. Na mageyanyezi. Aulemera kwambiri anamba moyo ochepa wahamba nakamba company yopanga brewery yocheza mowa mpaka anapanga lies kwakhala mmodzi mwa inaki ma directors. Komanso ndi mmodzi amene anayambisa na African Lakes Corporation inayambisa Mandala. Yes. Yeah, ndi connection imene yomwe nthawi zota Grace Omaro estate. Ndakwatira Agnes iyo anaberekano ana. Kuna zimwe zimachitika anthu amatenga mayina abambo awo kwaika pakati. Monga uyo anali David Livingstone Bruce. Mwatenga zina la mayi yako la abambo awo kulika pakati kutenga la abambo kuya kumapeto. Ndio anaberekana kwa David Livingstone Bruce, komanso kunali amene yoyo Alexander Livingstone Bruce, komanso kunali mwana wina amati Anne. Ndi mwini wake Alexander Law Bruce ana ankafuna chizoezenda ngati trust. Osati ngati company yopanga profit ya. Angafuna zithandiza ma exploration, anatengera kwambiri vision yapo ngozi yake David Livingstone. Kuti asegula Africa ku commerce, trade, anthu azipanga malonda, asithanza chiro za missionary. Koma anawa atamwalira mayi yawo, atamwalira abambo awo anamwalira 1893. Alexander Law Bruce sanabwere kuno ku Africa. No. Ayi. Anangosankha manager wangu kumabwera iye nkumwalira. Amayang'ani ano anali ngati trustee wangu wa Agnes Livingstone. Mayi wa Agnes Livingstone Bruce mwali kuze. Akuyang'ani ana kumayendesera kuti mpaka akule. Anali ngati trustee wayang'anira. Ndalo zamwalira 1913 Agnes Livingstone. Ana the trustees ajani. Anayikula company yawo ya bambo yomwe kuisandutsa ma business. Pamene upepa na vule fanga kuna zipanga profit. Ndi Alexander Law Bruce ndamana abwera kuzakhala ku Blantyre. Ndana mwini wake pano William Jeff Livingstone anaiwongolembedwa ntchito pa Magomero estate ya ndiye uyu sonde amapanga pressure pa uyu kuti ndikufuna pasipanga ma profit anaphwanyira zomwe apaganiza za David Livingstone zawo zokonda anthu a Africa zija zose anaziphwanyira ife tikufuna profit. In fact thangata system inayambira ku Magomero malinga ndi records Malawi muno inayambira ku Magomero ati mkulu amene yuyu mwana wa zukulu wake wa David Livingstone Alexander Livingstone Bruce inafika nthawi ina 1928 I think boma linapanga pasi la mulungu kuti tufatese thangata iye ndi amene apanga protest kwa uzama planters anzake onse munyasa ndule akangothesa thangata ife tithamangisa anthu onse ma estate mwathu ndiye kunalibe malo nthawi imene boma ndenda nakatipanga bwanji kuti anthu akusungika ma estate momo timati crown land malo a boma nthawi imene. Yes, so facha nkhaza zimene zozo matonje amba kuli matonje mafunika labor ya mphamvu muna 5 to 6 months muna 4,000 to 5,000 akhalipo miyezi 5 to 6 ali nthawi yanji m'minda mwawo. Ndi kunali nkhaza kwambiri anthu amagwira mmawa mpaka madzulo komanso zimatheka kuti William Jefferson anthu amanena kuti ati amayenda akamvoti liro ndati sanabwere kwa lime fachika amene ndodo mmanja ndama amatokosa maliro anje kuti akunamizira sakuona akuti nkhaza zinali zimenezo ndi zimene zomwe zinapangisa kuti mwina munafunsa kuti William Jefferson akhale target mwina nkuthenga ana